pani maya ni. Asi. 27 tarik February o BDR rokno chini BSF no chini gate pass tongo, gate pass rwya kwrwi chwng kheto naikini kheno thangkha. Khe chini para ni hoite ba fencing ni hoite prai zero point obdi chini jaga tongo. Hoito chwng zero point gana phano manna ba zero point phano manna. Phiya ba aro kaisa twi ni ari tongo. O twi ni yang naro chwng. O jora o Bangladesh BGB phaikha twi, twisa laiya kwnwi phaiwi chwngno ano sikang malai phaikha. Je nwng tamo khai oro khe ang kheto o samung nai tongo. Hinkhe borok nono kok kisa swngnani phaidi oyang twi gana hinwi swngkha. Khe ang thangya. Amoni khe to ang kharna khe to kharmano. Ani ha o ba ang kharliya. Bo khe bo ani slai tei kisa distance o tongo, bo ani gana phaikha tamung tamung khe borok tamo phaikha. Chwngno wngkha silai load khaiwi norokno kogwi phano last o tlangnani. Abo hai khe chwng force khaikha ta chwngno jor khaikha. Hingke chwng baddo tamo chini life bachai bai chwng himwi ma thangkha. Hingke motamuti thangwi kisa hakchal twlangwi borok chwngno bike o khe tisai twlang thangkha. Tisai twlangwi agoni Srimongol thana tonikha sairigo masa tongkha, abo jail o ri rokha. Hingke norok aro thangwi bobo hai khe ma tongkha na eba norokno chaya, chariya, khaniya, abo hai khe na norokno jail o toni ba lock up o toni, abo hai rok le bobo hai rok? Charima to chario, lock up o tono, chario. Je kubuni asami rokno je chari tei abo hai khe chari tono. Nukhungni borok tei luku borok bai kwdalna bagwi kono sujug subida rwjak kha nokno? Chwng chesta khaikha khlainani bagwi, kintu kono moton sujug rwliya, borok sao abo ainni baire phone khainani phano. Hingke chwng kono mote chwng sujug bo jogajog nai manliya. Last o processing naharkha chwngbo. Bongni kara rok khini madhyome twi phano chwng kok sarikha ta nokni borok rokno. Abo hai khe ma khe cholikha. Ulo khe bahai khe yang go, yang phainani go, mane, Bangladesh ni India o phainani bahai khe go process rung kha. Abo to chwngno jephuru 2 tarik, thangnai mas ni 2 tarik o chwngno protection court khai twlangkha. Aphuru malaikha je Tripura Unnayan Porishad Sylhet Bibhag ni chini borok bukung bara rok borok chwngno court o phai malaikha khe chwng si nangni bagwi joto samung tang tongo hinwi borok sakha ta. Aphuru saimaka chwng kisa khao phan mankha chwng tei uanaliya ta chwng thangsinai bongni chubachu bai hinwi. Tei norok hai, obo hai jaga, border fencing o jaga gwnang, tei Tiprasa lukurokno, tei norok je phiyogwi tongmani je kam khainai ko chubanai rokno, tamo kok kwchangno muchung? Borokno belai kheno hambai ma rwo, aswk kosto khai je chini bagwi samung tangmani bagwi.